Pib ntev los. Nyob zoo na ib tsoom kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg nyob rau Facebook na. Tam sim no kuv yuav noj ob teg qav qab tshaj plaws, cov no yog ua tshwm sim los ntawm noj txhua yam ntag. Tsuas yog noj tau xwb na, noj tag nrho li. Txhob yog lub plawv tsiaj, txhob yog lub plawv npua, plawv nyuj, plawv twm, plawv me es, plawv qaib, plawv os, plawv noog, plawv nas, tsis noj os. Noj txhua yam, saib, cov no yog dab tsi? Cwm. Qab tiag tiag. Nej saib ntoo no qab tiag. Cov no luam Thaib lawv hu tias yam cwm no, yam kub, yam suib, qab tshaj plaws na. Tab sis tshuav ib co special. Saib cov no yog dab tsi? Cov no yog cov kab nyuam dev. Es nws noj naj nplooj es tam sim no nws tab tom ua tus zoo li no es nws tab tom yuav plis ua tus npauj npaim ya. Saib cov no, saib. Noj tau txhua yam tau no kuv. Pom khawv, cov no tsum pom khawv, cov pom khawv. Noj qab dhau los hauv lub dej lawm. Qab dhau los hauv lub dej lawm. Qab dhau, qab dhau, qab dhau los hauv. Vim li no tij laug los yog me kwv thiaj li muab npe tias noj txhua yam tsuas yog noj tau xwb os. Tab sis lub plawv yeej noj tau thiab, lub plawv kuv tsis noj na. Vim kuv yog xeem Yaj, kuv tsis noj lub plawv. Noj tau txhua yam li, tsuas yog noj tsis tuag xwb kuv noj tau tag nrho na. Tej no xwb txawm tseb nws npaum li cas los kuv noj tag nrho. No tus iab, xwb me nyuam noj kuv noj. Hauv dej lawm, hauv dej lawm, tsam ib pliag dej caj pas. Tau los mas. Lub ko kuv thaij koj, koj hauv dej lawm ho. Ua tsaug rau koj tus thaij thiab ib leeg lub seb. Qab tshaj plaws seb. Haus npias na, npias Mes Kas npav laij na. Mas na tsis muaj leej twg muaj, noj txhua yam tsuas noj tau, tsis noj plawv xwb, thiab nws tus mlov nawm nkaus xwb na. Ho, zoo kawg. Kawg tais no na, qab npaum no na, kawg kuv twb tsis noj tsis npaum li tais no lawm na. Tais no kuv tseem xuas rab no ua li no xwb. Kuv mam noj tus no ntsia, tsis muaj twg noj, tus no kuv tais special. Tus ko kuv mam noj tom qab tau kuv qaug npias tso. Noj kuv muab rau lub twm ho rau cov ko noj. Xav muab kuv noj. Tsam los koj lub camera. Tau, npais na, sib ntsib dua.